Ɛ nir malä kɛ nhiam kä na dial ti kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer TV. Ɛn dämandu ni Cäŋ Kuɔth Nyak, ɛ nuŋ yɛ jɔw mɛ. Ɛ jɔw banɛ liŋ ɛ ruac mi wee kä ɛ Lɔw Nuer community tin te rɛy wec kä Akobo, ɛ wi̱ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kiɛ guänh dial tin kɔn tin te ɛ Nuɛr tekɛ thi̱n. Ɛ jɔw bia liŋ gua̱a̱th mɛ kä dämandan mi la ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ malɛ. Ɛ tëëkɛ mi gɔaa mi cɛ nöŋ kɔn ɛn tämɛ mi cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Akobo. Ɛ kɛ ta̱a̱dan ɛn ɛ dee ko̱r dee kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Tëëkɛ miracle mi ci tuɔɔk ɛ kiɛ mi gɛy na ɛ mi ca lath lät ɛ ram kɛl mi go̱o̱r ɣöö dee kɔn liŋ ɛn mɛ ca lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ tëëkɛ duɔl mi ca dol rɛy wec kä Akobo kä duɔl ɛmɔ guikɛ jɛn ɣöö bɛ ko̱r diaal tin kɔn la tuɔɔk rɛy wec Nuääri kä Akobo. Ɛ kam Lɔw Nuäär kä rɔ̱diɛn ɛ bɛ jɛ dhil kap cuɔ̱ŋ. Canɛ jɔw mɛ canɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pädan ɛn ɛ ca jɛ nööŋ kɛ jɛ. Ɛn liɛŋnɛ jɛ kɛɛl kɔn diaal. Ɛ cia thiaŋ kɛ mal. Ya ɣän Paul Bi, ɛ ruacɛ kɛ yɛ kä Akobo County. Thiaŋ kɛ mal. Ya ɣän Paul Bi, ɛ ruacɛ kɛ yɛ kä Akobo County. Ɛ tëëkɛ message mi tɔt mi go̱rä bä kam ŋuɛ̈tni. Ɛ tin la ŋuɛ̈tni tin cɔal kɛ rɔ̱diɛn intellectual kiɛ ŋuɛ̈tni rɛ̈ɛ̈k. Dɔ̱ŋ cia live coverage in cä lat in cia nɛn. Ci ŋuɛ̈tni ti la ŋuɛ̈tni rɛy cieŋ ci kɛn ruac, ci kɛn duɔl kɛ duɔl mi gɔaa. Lat kɛn ɛ ɣöö ba lia̱a̱, ɛ ba ŋuɔk cäŋ dhɔran wanɛmɛ kä Akobo. Ɛ thilɛ ram mi ba nyɔk kɛ näk kɛ mac, especially ɛ tɛɛri kam ni ciëëni, ɛ tin la tekɛ kɔn ni wän. Ɛ ruacni tin ca lat kɛn, ɛ kɛ ruacni ti gɔw ti nyuɔth kɛ muksuliya. Ɛ kä kɛ guey nan guey jɛ, ɛ ca kɔn challenge kɔn nɛy tin la ji̱ rɛ̈ɛ̈k. Ɛ kɛ ɣöö step tin ca kuëny ɛ kɛn, kɛn kɔn kɛ luäŋ ɛmɛ kuëny kɔn kɛ. Kä kɛn nɛy tin la kɔn ka guiy, ɛ cië ta̱nɛ kɛ rɛy cieŋ. Ɛ ŋäc yɛn ɛ rɛy juɔkä nɛmɛ te kɔn thi̱n tɛkɛ mi ci rɔɔdɛ lat. It was Saturday, Saturday ci wä, I think Saturday kiɛ Friday. Ɛ ci dämanan kɛl mi cɔal i̱ Kuël Kac Lec. Ɛ cɛ jiɛɛn, ɛ kä rɔadɛ cɛ decided ɣöö ɛ bɛ wä kä nɛy ti täkä kɛ tɛr. Ɛ ti la cɔal kɛ ɛ Ciɛ Wuɔɔk, ɛ kä Ciɛ Bol. Ɛ kɛnɛ ji̱ gɔal jäl. Ɛ so mëë cɛ kac raar, ɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ mi wɛy wä la̱t ji̱ dhɔaariɛn kä mer, wɛy wä la̱t gaarikiɛn ɣöö ɣän ɛ wakä nɛy ti ca bi nhɔk. Ɛ kɛ ɣöö ɛn Pey Kac Lec, sorry, ɛn Kuël Kac Lec. Ca däman di̱t ni jɛn mi cɔal kɛ Pey Kac Lec. Ɛ ca näk, ɛ gari Ciɛ Bol. Ɛ so, ɛ kä kɛn bä, ɛ cɛ tekɛ ram mi ci kɛn näk bä, ɛ thok duël Ciɛ Bol. Ɛ la guɛy kɛ jɛ bä mi dɔ̱ŋ ci tɛr cɛ loc thi̱n ɛ jɛ ram kɛl mi dee yo̱o̱ mal nä. Ɛnɔ ko ta̱a̱ la tuɔɔk ri cieŋ wanɛmɛ ɣöö, ɛ mi ɛn ram mi guɛy kɛ cietdɛ na mal go̱o̱r jɛ nan la nakä ni jɛ. Ɛ so cu Kuël cuɛ car mi ciek kɛ jɛ nɔmɔ cuɛ car ni kä rɔadɛ, cuɛ telpon ni kɛ diaal cuɛ kä gak, cuɛ kac piny kɛ wäär cuɛ wä ni wi̱i̱ gɔ̱a̱k. Mi cäŋ nɛy ti ŋuan cikɛ wä thi̱n ni wä biɛm ni kɛn. Mëë jiɛɛnɔ, ɛ cɛ wä kä kuäär gat ni Ciɛ Bol la kuäär ŋuɛ̈ni mi cɔal kɛ Dɔbuɔl. Ɛ cɛ lat jɛ ɣöö ɣän bä nään ɛ ɣöö baŋä yo̱ bä näk kä kɛɛl, ɛ bi tɛ ran bɛ yo̱ thuɔ̱k kɛ ɣöö guɛy jɛ. Ɛ go̱o̱r yɛn nɛy ran kä ta̱a̱ la liɛŋɛ jɛ ma go̱o̱r yɛn ɣän ɛn ɣän kuɛŋä nä. Ɛ nuni ram ëë ci nɛy däman näk, ɛ bɛ ŋäc cu wä nä. Ci Dɔbuɔl jiök a kä ruac bɛy bɛy lɔ. Nɛmɛ ciɛ mat kɛ ciɛ buɔri. Cɛ wä ɛnɔ wä car ni kärɔa. Ɛ telpon ni kä kɛ tin cä kɛ gäk ni kɛn diaal. Ɛ jɛn bɛ kɛ wädär ci Dɔbuɔl jɔɔk kɛ ŋän ɛ kuan niɛn. Cikɛ niɛn kɛnɛ Dɔbuɔl bakä. Cikɛ luth dhɔr rɛydan ɛ ca riɛk la̱th thi̱n ɛ garmä. Ɛ ci kuäär ni Dɔbuɔl cɛ ram min tekɛ cieŋ cɛ jiök i̱ Kuël Kac Lec jɛn ɛn cɛ ben. Ɛ jɛn i̱ nakä jɛ. Ɛ kuɛŋä col dämandun bi tɛr bɛ cu thuɔ̱k. So nɔmɔni, ɛ cuɛ bɛ ilɔk. Imagine ji̱n ram mi ca ben ci raan bä ben ni kä ji̱n i̱ cäŋ i̱ kuŋä bä näk i̱ bi tɛr raan cu thuɔ̱k. Ci wut ɛ bɛ wä yɛn a liɛp ɛŋä. Ɛ ciɛ mar lar lär. So ɛ jiɛn ɛ di̱t kiɛn wä la lär, cɛ ŋuɛ̈ni kiɛn wä la lär ɛ Kuël cɛ ben la kɔn a go̱o̱r. Ɛn ɛ kuanɛ bä näk. So kɛn ŋuɛ̈tni tin la go̱r kɛ kuël kɛn dee kɛn näk. Ci kɛn näk kuël ca lo̱o̱ kɛn. Cikɛ wä ci Kuoth car ɛn ɣöö bi tɛ̈ raan mɛ bi thuɔ̱k. Ɛ jɛn reason bɛ kɛ kuël ni kärɔadɛ. Ca ruacni ti ŋuan ca kä lat ɛ kɛn. Kä ya kuël ku jiök ji̱n a ku loc kä cië muɔɔr wiaa duɔlɛ. Kɔn bä tɛkɛ ti la nɛy ka diw, mɛni ji̱n bä la nɛy thok dua diw, cië tɛkɛ ti la di. Kä dɔ̱ŋ ca i̱ cä kä. Ɛnɔ. Kuɛ wä latkɛ, banɛ ku jiäk. Ɛn jiäk ɛmɛ ci kɔn manazam go̱r. Banɛ lat ɛ la niɛn kɔn kärɔ. Ruac mi ciek kɛ jɛn ɔ mi ci rɔɔd lat gaa kä lät ni ŋuɛ̈nä rɛy cieŋ kärɔ. Walɛ nɛ mi bä kä duɔl dan ci kɛn ɛ dol. Ca dol ɛ ɣöö thilɛ ram mi bi ben ma rɛɛk kɛ mac. Ɛnɔ meni ɛn kua̱r ti la kua̱r ji̱ rɛy cieŋ. Tɛkɛ gua̱th ti ca kueŋ ala ciek puɔ̱nyni. Ti bi raan ɛ bä bɛ macdɛ, bɛ tɔw thi̱n mi bɛ rɛɛk, cɛ bi bɛ rɛɛk kɛ mac bɛ bä jal baaŋ. Rɛɛk kɛ tetkɛ. Nɔmɔ, ci kɛn ɛ naŋ pua̱nynikiɛn kɛn kua̱r ŋuanni, ɣöö bi kɛn ɛ enforce ŋuɔ̱t ɛmɔ. Ca bi lim ni dee kɛn, ca bi lim ni bolith kɛn. So, la̱t mi ci kɛn ɛ car, ɛn ɣöö ba la̱t, kɛ ɣöö kɛn ca mal ca nhɔk. Min kua la̱r kɔn jɛ nɛn gari, tin la gari rɛ̈ɛ̈k. Kɔn gari rɛ̈ɛ̈k gari canɛ thil unity. Kɛ ɣöö ndämɛ canɛ tekɛ nyuɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t. Especially, Akobo Youth Association. Nyan kɛ kɔn mi muny muny mi cɔal i̱ Kueny Kuäärä mi ruacni kɔn, imagine. Wä kɔn a lɛl kɛ thuk duël i̱ tɛkɛ ciɛ yɔl, i̱ tɛkɛ ciɛ nyääk, i̱ tɛkɛ ji̱ gɔal nyaaŋ, ɛnɔnɔ. Dääk na rɔɔdiɛn. Mi muny muny. Kɔn banɛ kɛ kul luäŋ kɛ luäk di kɛn gari rɛy cieŋ. Ti ci ku car kɛ car mi di̱i̱t mi ciɛ kɛ jɛn. Kä min kui̱ lɛ nyuɔth bä ɣöö leny kɔn kɛ. Kɛ car bɛ la ŋu. So mi wä yɛn ruacnikiɛn wä liŋ tin ci kɛn kɛ lat. So thilɛ ram mi leny kɔn ɛ car kä kɛ ɣöö pɛl kɛ kɛn gari. Ŋäc kɛn ŋɔak. Ɛ nyɔk bä ci kɛn ɛ lar bä ɛn ɣöö, ɛn ko̱r la kɛn a tɛɛr kua i̱ fuel ji̱ rɛ̈k. So te kɔn kɛ yat mi bäär thi̱n kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath bä, you know, kɔakɛ dɛy kɛn, kok na dɛy, kä latkɛ ruacni ti jiäk, you know, ti ku violent ku yɛ fuel, especially kɛn territory. Kä nɛ kɔn ci kɛn nin, cikɛ example kä ko̱r kɛl mi ci bɛy lɔŋ kiɛ tɛr kɛl mi ci bɛy, tɛr ganä ciɛ man kɔat, ɛnɛ, kɛnɛ ji̱ gɔal jäl kä ciɛ bol. So nɔmɔ cɛ bɛy, cɛ nɛy ti 45, cɛ kɛ näk, nɛy ti cop kɛ 30, ti tekɛ wi̱c, tekɛ thuk duël da̱rä wä ti. So tha̱a̱ŋkiɛn, cɛ kɛ wä näk, thuk duël ti kɔk. Ci manazama malä, cɔal kɛ cɛ jɛ salam, la ta̱a̱ läthin, te Joseph Gatkuoth läthin, te Ruey Hoth te läthin, te Duɔl Nyaŋ te läthin, te Dakshar te läthin, mɛni nɛ kɔn tin te kä Jubɛ, cikɛ lät bum kɛ ba tɛr mɔn ba thuk. So sustainability la lar kɛ, te te dana. So, a ladan, ɛn ɣöö canɛ bi loc ko̱r, mi ca mac, mi ca ku yieny. Min nhɔakä lɔ̱ŋ kä gar cieŋ, ɛ ɣöö ci kɛn realize ɛ ɣöö manadhama ni cikɛ bath. Cieŋ täämɛ ɣän Paul cä duɔth la niɛm puɔ̱nydä Paul. Cä la ŋuɔt kɛ mi la̱tdä kɛɛl kɛ manadhama mi cɔal kɛ cɛ jɛ salam kɛ ɣöö cɛ phase out. You know, mëë dan jekɛ la̱t, I mean jekɛ fund, kä USAID. So, ci USAID fund cɛ phase out. Ɛn ni ɣöö cɛ ŋä pen ɣöö dee contribution ni dee thop la individuals. Ɛ jɛn reason in wee ŋä rɛy dola diɛn walɛ kä huakä jakä ruacnikiɛn bäkɛ disseminate, you know, bikɛ cop gua̱n ti go̱o̱l ciɛ kɛ yɛn nɛy tin guɛy kɛ jɛ online cia kɛ nɛn. So min dee lat ɛ ɣöö man ti dan, kä ruac in, ca lat, gaat kɔn ti la kua̱r ŋuɛ̈ni ri cieŋ. Ɛ ɣöö ɛ wec a kɔc ka ko̱p. Tɛ̈ri kam ni kɔn pal ni kɛ. Ca message mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ci kɛn ɛ kam ji̱ Walgak bä. Jiök kɛ ji̱ Walgak gat kɔn ji̱ Akobo East, tin te wi̱i̱ Kiɛɛr. Ɛ täämɛ cakɔ rɔɔd a käp kɛɛl, cakɔ tɛ̈ri ti bɛ̈ɛ̈c bɛ̈ɛ̈c cakɔ kɛ päl. Gat kuɛ nyinkun, kuɛ kɛ päl. Ɛ wec a kɔc. Ɛ jɛn message in jäl kɛ naath. So ɣän ɛ man rɔɔdan thi̱n. Kɔn ŋuɛ̈ni rɛ̈ɛ̈k, ɛ kɔn ci fuel ni problem. Man rɔ̱dan kä dup tin kɔn in dee kɔn riɛk mɛ den jɛ thuk kɛ jɛ. So mi ca ku la̱t mi ciek kɛ jɛ nɛmɛ gat rɛ cieŋ. Ciɛ tämɛ tekɛ plan kä bikɛ ja̱l kä payam ni diaal. Bikɛ a wä kä payam mɔ nyan di̱t, bikɛ wä niɛn thi̱n ba yaŋ näk, bikɛ wä dɛn jɔk, bikɛ wä gak dɔɔŋ, bikɛ wä ben kä biɛl kɛy, Inɔ, so kɛn payam ni kɔn diaal bi kɛn wä thi̱n. Ɛŋu banɛ la̱t ɛ kɔn gaat rɛk? Ɛŋu mi bi kɔn ɛ la̱t? So ca kɔn challenge already. So mɛn ɛ car thi̱n bɛ. Banɛ te dan ko̱n dämɛ, mat ɛ ci duɔth kɛ mi bum, ɛ mat duel Kuɔth. Ɛ la Christian, cual di, Christian Youth for Peace Network. Yeah. So jɛn mat ci ŋot kɛ mi bum. But then, mat in la mat ŋuɛn ciek Akobo Youth Association cɛ muɔn. But la dan wä bi kɔn nyɔk mi jiɛc kɔn. So, message dä mi cɛ cop, ɣɔnɛ wä bi share. Kä ɛ mi ciek kɛ jɛn mɛ jɔw malä, a cupä kɔn diaal. Gua, jɛn jɔw cia liŋ kä dämandan, cia jɔwdan in cia lat cia jɛ nɛn. Kɛ kui̱ mat kɛ kiɛ kui̱ mal kä mandan in cia lat rɛy wec kä Akobo, kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɛy na mi cɛ ben kɛ jɛ. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ mal kä rɛy dhɔaran kɔn i̱ tin cual kɛ Nuɛri. Of course, kɛ kɔn i̱ tin kɔn tin ku mal ku jɛ delay, kɛ kɛn kɔn i̱ tin kɔn tin, go̱r ni wä ba dɛr ti thin. Kɛ ɣän duɔ̱ɔ̱rɛ commitment kä ruaadɛ. Mi go̱r kɛ jɛn ɔ bi mal bɛ ben. The moment ci lar ni wä cɛ nhɔk ni wä bi mal bɛ ti wanɔ. La mal la cua ben. A duundɛ ɣöö tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ca jɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ dee mal dee ri thi̱n, 'cause tëëkɛ nɛy ti jɛ kɛ benefit gua̱thdan wä na kɛ mi cuc kɛ kiɛ gua̱thdan te na ko̱r. Ɛ ti luac mi di̱i̱t, kä mɛndan ca lat ɛ kɛn, kɛ kui̱ mal kɛn ɣöö bi Akobo bɛ tekɛ mal kɛɛliw kam Nuɛri kä rɔ̱diɛn, ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Duŋ mi derɛ cua jɛn ɛnɔ derɛ wä guäthdɛ. Nɔ, diɛwɛ jɛ rɛy dhuaaran kɔn i̱ kɔn cual kɛ Nuɛri, ro̱l nath, derɛ cua mal, dee cu tok ni development, duɔ̱pdan dee na wä nhiam kɛ jɛ rɛy dhuaaran. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.